Inimeste võime teha head ja kurja võimaldab neil teostada oma tahet ja väljendada oma valikuid. Läbi sajandite on inimeste valikuid varjutanud patt. Inimkond on näinud Jumalast võõrdumist, sõdu, piinu, ebaõiglust, ahastust. Läbi sajandite on küsitud, mis on inimese pahu ja paha poole põhjus. Pühakiri väidab, et inimese probleem on patt, lahutatus Jumalast ja käendumine iseendasse. Piibel tutvustab meile armastavat Jumalat. Armastus on tugevaim liikuma panev jõud ja ei lepi elu pahupoolega. Armastus suudab võita paha poole. Armastav Jumal saatis maailma oma poja. Pojas avaneb meile Jumala armastus. Ta kõnetab meid Jeesuse kaudu. See, et inimesele saab osaks armastus, et Jumal teda kõnetab ja kohtab Jeesuses, annab inimestele uue võimaluse. Jeesus tuli maailma päästma saatuslikust üksindusest, hukatuslikust mõttetusest, mille tekitab lahusolek Jumalast. Ta tegeles päris probleemiga. Ta raputas maailma korda selle tugitaladeni, tehes võimalikuks väljapääsu patust. Jeesusest, abitust lapsest, kasvas mees, kes näitas meile elavat Jumalat, kui ta suri ristil inimeste pattude eest ja kogu loodu uuendamise heaks. Tema kaudu sündis maailmas uus võimalus suhelda Jumalaga. Ta läks esimesena seni tundmatut teed, kutsudes usu ja lootuse rahvast teda järgima. Me hakkame aimama, milline on Jumal, kui õpime tundma Jeesust. Jumala kohta saame esimeste jõulude valgel teada, et ta valis alandlikkuse, ligipääsetavuse, haavatavuse, julguse. Ta oli ehtne, ta oli päris, ta on päris. Ta seab meiegi ette päris küsimused. Tema tõelisus ei jäta meid ükskõikseks. Tema tegelikkus tõmbab meid välja meie mugavustsoonist. Kas sa usud mind ja mu armastust? Kas sa tunned ära Jumala poja? Jumal tegi uut valitseja Herodese nina ees. Jumal tegi uut Maarja kehas. Jeesust usaldades algab meiegi päris elu. Tema kirkuse ja tõelisuse säras pudeneb põrmuks võlts ja vale. Me jõuame päris probleemidest päris jõuludeni. Algab usu, lootuse ja armastuse pidu.